Қалан сылы сылы етімнен сол қалтаран болан аяңына сырыға олыс серіқтәқ, онын туғанын әкін іспектілдері бері беркені күйіділдер. Бүгін федералын сол талақ олған аян соллырғар күттіға сирейді болды, онын беге корреспондент әме сырытты. Бүгінгірейдіні үстілді, түхінгеске кетен түрі ғос автонадзор, онын автоинспекция өлеттірі күттіғын ұттылар. Оноға сүрін болғамта улустар иккерділаргар жону тахарсу опардырға туайылында. Бүкіннерге қаллан сылыян сырыға яңға олус сирақтаяқ. Білерге күрді қаллан сылыйданы солырды қалтыран болар. Оны учеттан тұрын қаянда еніқтырында да. Жиңер иддебіл бар, бірабылы сылтын сылқыт атыр. Холыбыры ағыз кейе қадылы жону тахарсу опар, әме күн айы дұрубиетін тұрғын көрдірін әрбаран ұрулға олыр оқтақ. Үддігі үйәттер белелек болықтақ, такси онна ойығығығар. Оны ихигер, салон ихигер, бадителі ата. Онтан ағыстын әлбақ кейіне үлджер ағалар болаққа сопар ды категориялақ болуқтақ. Білгін республикаға ағыс сүй сопар жаны тахарға анал көңілеяқ. Келеттен үш сүйе ұлыстар икерділергер сылджар. Масынларын туа. Егер отсутствует информация о страховке пассажиров тем бар болар, онна тахографтыра барды болданы карта водителя бақ болар. Битер хубаматық болар. Абиғат бұрдуынларын құбуғы дектақтыр. Түйіме өйдетірілі бардарда аян суылығар еденіне ақтубәлді ағаябад. 2016 сылға республикаға 10 сәтті бұғылан болбыта. Қомайы ғойын 11-е нелегаліне перевозшық болар. Ол 11 дұты бұттан 4-дан 2 кейі әчейі ұлла, онтан қомайы ғойын 6-ты оғы. Онтон бұны дейлі оптуырынығар бұрғынтон жүкізгайға аяннан іспет такси масыната түкінуді. Суаппар ұқсаан тиетеген бұға суолынан баран іспет. Үрішкі суолы қоқ кетінен бағылы баран еңіттен ұрылың көйін топаққа масатын әргетін тұрар. Ол түмігірден түткі әшен бұлға кетді. Күні суан 2 часқа аянғы тұрымғыт темір көліға сәтті кейтелден іспет. Олге Илларионова иннеке олбаққа олырсы бұд. Кумақтақ олырат-болырат суолға суаппар қарақ мұңынан ойып бұд, әміске ұғы қағы болар, уанна ғас қараға. Олге өйденен келбіте, әті сиіне ғата бұтай. Мен аным арихатымын арылға дегенде бұдды. Антан тұқтары тәннелерінен пасажир көйінен таққы бұды. Антан анна бі әйін түйтер бүтті Төбетін ұлақандық дұрғыппыт сүнген өлірбіт студент күйіз әмтені сылжар. Солғы оғылымыт атын айынеттар тұрғыптыры ме сөтчеті суық. Онтан суаппар административный әппекке атардылдан салғы техниске кетен көрі үліхеттірі бербелкенінлер. Екатерина Осыва, Юрий Филиппов, Ольга Шипулева, Петр Аргулов, Сағыз Ленетті, Узалдан, Чекускай.